respondemos todas tus preguntas sobre el ventilador de techo Codini. 1. ¿De qué material son las aspas? Las aspas son de chapa. 2. ¿Incluye control remoto? Sí, el control remoto es inalámbrico, lleva pilas y te permite hacer todo sin moverte. 3. ¿Se puede instalar en techo inclinado? No, solamente sobre techo plano. 4. ¿Funciona con tecla de pared o solo desde el control remoto? Es opcional, se permite la conexión directa a la pared. No obstante, el control principal del ventilador se realiza a través del control remoto. 5. ¿La temperatura de la luz? Cálida, fría o neutra. Vos elegís. 6. ¿Cuál es el ancho total del ventilador? 1070 milímetros. 7. ¿Cuáles son las potencias? De la luz son 20 watts y del motor 30 watts. Agregalo ya a tu carrito.